Salvete omnes fautores et fautrices latinitatis vivae. Cur gemma est illi? Ubi est gemma? Monstrare quaeso. Ubi. Cur gemma est illic? Quia hic est ades... Salvete! Salvete fautores latinitatis. Hodie magna fiunt, donne Luci. Magna fiunt. Magna fiunt. Magna. Et ad sumus et amicitia moti, sed etiam quia magna curantur, magna consilia. Sic. Et aliquando erit fructus, ex mea sententia. Rectissime. Erit fructus. Et res aperietur. Sic est. Placet ne tibi tennesia? Ad modum pulcra, ammoinita suius loci, horum locorum, equidem cogito ad aliis rusticis et subrusticis, suburbanis locis, quae novi in Pennsylvania, enim vero et temperatura, cum temperatura tum arbores et pulcri odores florum, valde resonat mea mente etiam Pennsylvania mea. Cum gravenidosus sim, ego odores tales percipere heheu non possum, sed doleo tua benedicis, causa. Benedicis, benedicis. Ergo, sì. Aer dulcis, aer valde dulcis, sì, montanus, quasi. Ferme, ferme, sic. Sì. Non est ut Arizona. Non est ut Arizona. Placuit Arizona, sed sicitas quaedam inest in aere. Scisne, Luci, quotiescunque mecum in imagine est alius homo soleo maladicere de illo homine et solet esse magister latinitatis, et sancti gratia est imago ubi ego sum cum ille cum illo Ioanne Blasio Conte et est in loco illic, sed hodie non est casus, non est casus. Si fossis curitere multos verbe. Multos latinistas tuli raida minime ficticie commenticie immo. Etiam, etiam hodie vidimus varia arcaica verba, nonne? Et, placet mi gluere autem, cur non liceat nescio uti verbo gluere auta? Quid aliud erat? Cascus, manus. Cascus. Manus significat mores. Mores casci. Mores casci. Mores casci. Fortasse ipse ennius scripsit mores casci. Cascus saepe dixit. Sic. Sed porte diligere etiam ennium herbe. Ex mea sente, ego multum fleo nos non habere enni opera. Multum fleo. Sic. Sic, aut lucretium aliquem antiquiorem, sed se ipse valde studio operibus et post et ante classicis, neque neglego classica opera. Sunt similitudines, nonne? Potus accedunt. Etia. Arcaica accedunt ad, dicamus, latinitatis posterioris opera. Ut disputet, quod vidimus, disputet. In libro nomine Institutionis tibi Latini, a Springhetti, Amilio Springhetti, scriptus est liber, est elencus, est index verborum vitandorum, et unum est disputet, quod significat valde pudet. Cur est evitandum propteria quod tante, quater adibitur, adibetur potius apud scriptores. Ter apud Plautum et semel apud Apuleium, ergo est post classicum et ante classicum. Sed dicmi, Alex, ergo, quid significat post et ante classicum? Nonne significat semper ibi esse, neque si, apud Caesarem? Tantum, dicamus, mala latinitate, dicamus, eclipsatum est verbum. Eclipsatum. Aliquantum, aliquantisper, umbra, antiquatum. Antiquare. Sì. Antiquare. Sì. Bonum verbum est. Odie significat vidibus. Abrogare. Lex sì. Antiquatur quia non diam valet. Non è? Recte. Vere lepidum est ad esse, Luci. Vere
c'è Gaudio. Gaudio Magna, sì. Magna consilia de latinitate fauenda. Te duxerunt hoc in Atenesia. Sì. Sì, che nis pulcherrimis locis pulcri ruri sicfient. Vere fortasse aliquando et dicam mundus intrimescet ob latinitatem renata. Eo vere hoc velim parturiunt montes. Montes. Bene, Luchi, ni aliud dicendum est, possumus incrastinum dicere, et etiam agere aliquid cras, quiad aderis non nullos dies, ergo perse habet. Gemma, esne quid sentis tu de magnis consiliis? Non est dicendum, sed sunt magna consilia. Studium excitat, et possunt spectatores expectare rem aperiri. Aliquando, fortasse si bene, si successuri sumus, scilicet. O unum fortassis, Adam. Latent consilia, ugusque. Votis incertis. Votis incertis. Votis incertis. Unum Adam, tantum modo, gemam esse maxime garrulam et eruditissime in loquendo saepe fortassis ante camera timidior videri tantum modo nescio quade causa sed semper tuo sermone amica ego illa obitur profundissime sic vol sic est sic. Bene, incrastinum auditores et auditrices, auditrices et auditores, non sunt secundi et primae, sunt parite.